ada di Amerika, bukan di sini, men. Jadi kita lagi dalam perjalanan menuju ke air terjun. Jadi ini adalah trip kedua. Have you been there? No. Di jalan-jalan bersama keluarga. Jadi sampai ketemu ke air terjun. Basah, hujan deras, tetap maju tak gentar. Ayo mister. Jadi ini di kawasan air terjun Talawaan, Tunan. Walaupun hujan, basah-basahan, tetap kita ini ya ke sini. Kalau di Manado tidak hujan, tapi kalau di sini udah hujan, jadi kita tetap datang ke sini. Anak-anak kebasahan semua, guys. Jadi tetap maju tak gentar ini ceritanya. Suara saya sudah hampir habis karena sudah beberapa hari ini banyak berbicara kuat, terus banyak mentranslate. Jadi ini ya, berbicara dengan banyak orang itu tidak mudah, akan menghabiskan suara dengan cepat. Nah, ini situasinya sangat alami sekali. Masih kedengaran suara dari jangkrik-jangkrik atau orang Manado bilang rie-rie. Ini masih memang terlihat seperti hutan yang sangat natural ya, pohon-pohon di sana sini, ada bambu di sebelah situ, mantap banget. Jadi ini harus hati-hati karena licin banget jalannya. Aduh, honey, you have to be careful. Oh, I know, Han. Jadi saya harus memperhatikan jalan ya, kalau tidak akan kepleset. Lihat dia. Yeay, ada air kotor kayaknya. Bagian sana ada gunung. Bukit-bukit, nanti turun gunung. Tidak. Ya, harus sangat berhati-hati ya, karena di sini licin banget. Tapi setidaknya jalannya bagus, tidak bocor. Mundur. Aduh, antum nih. Lelah, Dek? Capek? Kau atau belum ini? Licin? Jalan pelan-pelan. Di Talawaan, air terjun Talawaan. Di mana nih? Dari sini ada dia no. Entah, mungkin ini lebih dulu, toh. Ini lebih sampai, Kang. Iya. Agak lelah juga ya, karena sedikit jauh tempatnya. Jadi butuh perjuangan sedikit. Ini tempat mangkal-mangkal. Mister, hi. Oh, look at that, Mister. Yeay, akhirnya kita sampai juga. Stay behind me. Go on, okay. Oke. Tempatnya bagus banget. Kita sampai juga ya. Ini sekitar 30 kaki kalau tidak salah. Ya, sedikit daun-daun apa ya dari pohon berjatuhan di sini. Mana Rafael, Dek? Aduh, dong udah mandi.
Oh, bagus banget ini guys, tinggi banget. Ke sana minta ya, minta ke sana kau lihat. Ayo guys, ini banyak. Kita akan begitu di sini ya. Bagus banget. Sore. Jadi ini adalah tempatnya ya. Jadi sekitar 25 menit dari Manado kita menuju Talawaan dan sekitar 10 menit berjalan dan inilah tempatnya guys. Ini adalah air terjun Talawaan Punan. Jadi sekitar 30 meter ketinggiannya dan di bawah sini sungai yang mengalir. Jadi ini menuju ke bawah ya. Bagus banget. Yeay. Aduh, walaupun basah-basah tetap kita tidak ini ya. Walaupun sudah seperti ini, rambut sudah basah, barang sudah basah, tapi tetap kita tidak menyerah. Kita tetap datang ke sini dan kita tetap bersemangat banget karena tempat ini tempat yang sangat bagus. Bagus banget. Itu dari loreng itu. Dari loreng katanya air. Batang. Sorry ass DJ. You can get some. Riri bam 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 baye. Sekarang kita menuju perjalanan pulang bersama dengan anak-anak. Oh, tempatnya bagus banget, bagus. Tuh untuk tempat berteduh. Masih banyak pohon-pohon, natural banget. Sungai di situ. Mari Jo. Randy, jangan dulu mandi karena ada tempat baspul. Kotor ngoni. Baspul dulu Randy karena dengan file, baru ganti baju, nanti ganti ulang di water park. Mandi dengan baju itu, no? Iya.
meter lagi ketinggalan ya. Jadi kita di sini sudah jalan duluan, dia masih ada di sana. Mungkin dia lagi ambil foto. Jadi kita harus tunggu sebentar. Terus saya di belakang ini ada pancuran kalau orang baru bilang. Saya mau cuci kaki dulu. Ini anak-anak kayaknya udah ini ya, jalan duluan. Bagus sekali. Ini masih alami ya. Saat ini mungkin karena hujan jadi airnya sendiri tidak terlalu bersih tapi tidak terlalu bersih juga. Ini airnya sangat tinggi. Beginilah kalau kita masuk ke dalam situasi alam yang jauh dari kota. Lembah Indah, hijauan, lihat sini sekarang dia udah datang. Mister, cepat ya Mister. Suara saya sudah hampir habis. Oh my God, did you find fight over there? Oh, you just liar. Yep, sekarang. I think you could drink this water. No, it's still dirty. Ya, anak-anak sudah berjalan duluan. Kalau natural seperti ini, sini paling susah banget ya. Jadi dia masa-masa terus. Katanya kalau tinggal di sini lebih asik daripada di Amerika. Kalau di sini serba natural, tidak kedinginan, dan untuk musimnya itu hanya ada 2 musim, yaitu musim panas dan musim hujan. Jadi dia lebih tertarik tinggal di Indonesia dibandingkan dengan Amerika. Kalau Amerika pasti dia sangat tidak suka karena dingin. Apalagi dengan kondisi alam seperti ini pasti dia paling Hey. Oh, dikasih rambutan sama omnya. Iya. It's really sweet, Han. Yeah, I had it for her. Ya, kau main nih orang. Take foto lebih dulu no, daripada rambutan. Aduh, si Mister dapat rambutan dari si Om. Yeay, hore Mister. Hi. Hi, how lucky you are. Oh, si Omnya baik banget. Mau kasih rambutan sama si Mister. Yeay, ini bagus banget tempatnya. Okay, let's go. Just wait, honey. Hey, he wants to give us some. Oh, he's gonna give us more? Yeah, he tried to be nice. Come on, Okay, just. I thought this was it. View-nya bagus banget. Lihat itu masih alami dan natural. Oh. Banyak banget. Terima kasih. Habis, akhirnya dapat sayur-sayuran, buah-buahan. Aduh, minta ampun ini. Orang-orangan. Dapat ada gorila. Ada gorila. Anak-anak naik jadi auto cepat. Mau hujan keras deh. We did it at the